Kurbanor san uli baade gorur gola suri di foijjonto, kurbanor januaror golar maze suri di foijjonto, ze kura faik zorai no fare buli hoi añárar decor maze ekkán mosola mochúr asé, yián golot, yián misá, kura faik zorai fariba. Yá ekkán hotá. Ekkán mosola faiyó né ze? Arekkán. Añárar decót arekkán mosola asé. Ki hoibar ze? Kurbanor san zedin uille edin loti sul haça, muc haça, dari haça, bottol saf gora, zerena saf gora, nok haça. Iín no fare, fare, no fare, mato. Iín fare né? Hodu kura faik zora faik zodi iín no faribo balla. Faribo? Dehón né, iín hoór nan dorkar né bedorkar? Tona no mato de. Bái o dustó ar buzurgó, kurbanor san uli baade uite gorur gola suri di foijjonto, muskama, sul haça, zerena safai gora, nok haça, bogol saf gora, iínor mutallaka mosola hoilla hoi faroni. Añárar decor maze manúic asé de dui kisim. Ho kisim? Hodún manúic kurban goróiya ar hodún no goróiya. Buzí faijjó né no buzó? Ze maincé kurban goríbo ítaralla kurbanor san uli baade loti gorur golat, kurbanor januaror golat suri di foijjonto sul no haçi, nok no haçi, gar honókkan aza zobar maze belot no bazai, kur no bazai, tákon nan sunnot mustahabi sowab. Beci bála, beci sowabor ham. Halla? Mato na ze? Kurban goríbo de ítaralla, no goríyalla no. Yá ekkán mosola. Eddur hoile buijjó de no zano na? Yar fore aiyó. 10 tarikor din ziba añára kurban gorír. Kurban ibá aiccé hontú? Hotá mone raikkó ze, kurban aiccé hontú? Kurban hattú gora foribó? Kurban ki ki januar gora foribó? E tinnán hotá hoibálla sair añí. Bái o dustó ar buzurgó, añárar dec inor maze dhoóñr dhoóñr tinnúa mousom asé. Ene kitabot koti sairgúa hoór. Ere bútore dhoóñr dhoóñr tinnúa. Jara, garmi, bahar, borsat, har rut mein naya sama, nayi baat. Cítkal, gorom hal, baricá hal. Ho mousom ze? Cítor mousom, goromor mousom, baricár mousom. Eçé har rut mein naya sama, nayi baat. Tin mousom ze dhoóñr dhoóñr hoilam, e tinú mousomor maze ze mousomor e hotá, ze mousomor e hotá, onáttu ká mata foribo ze. Mesal, cítkal aile goromor hotá hoibo né? Mata na ze? Jare se badan hai tar tarata, har shakhs hai din mein dhoop khata. Cítkal aile átor oñl, théngor oñl thorái zagói. Dat tat kirkirai uçé, cík gora doba di, en hoó. Oinor thal hoçé asé, kuriyar hombol hoçé, añárar boddina fura hailla mamma tará banaitó de ketá hoçé. Ín tuá fore. Cítkal aile hombolor hotá, oinor hotá. En no né ze? No matiba? Ekkíni cóno de, ore sade. Gorom halailé ká? گرمی نے زمین کو تپایا، بڑھنے لگا ہر کسی کو سایہ۔ Gorom halailé gorom fori tamar forlong boni zagói duniyai. Sába hoçé, fen hoçé, batac hoçé, AC hoçé, DC hoçé, tuwa fore gorom halailé. En no né ze? Yar fore onákka demak do ze. Tó, Cék. Ciyarot bocó na kawa? Na. Na, ciyarot boiyó. Ulama ikram ólor kodor, murubbi ólor izzot, añárattú táa foribó. Baric ailé ká? برسات میں دل ہیں بادلوں کے، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا کے جھونکے۔ Baric ailé mottor makutará miyala sang hodún uçí zargói, kiyóba hoçé zar hone óibo? No ze, sórot sórot batacor súla ókkol marer, dúilla thatka marer, terfalor sáni urani zargói, gasór dhil báñgi felar. Yé hé baricar mousom. En no ze, cítkal ailé kiyór hotá? No matiba? Cítkal ailé oinor hotá, hombolor hotá. Gorom hal ailé fenor hotá, sábar hotá. Baric ailé miyalar hotá, dúilla thatka boiyar batacor hotá. Ze mousomor matá no ze. Iya, Zamtuli bazarot gelé boroi faibo né? No mate. Ki giyé de tolla? Mousom giyé de tolla. Iya faibo dú dam. Fugara. Boiyare zari felai tumi beci felar de. 1 kezi 10 riyal dóri. Hagoi. Bái o dustó ar buzurgó, ki hoitó sailam de onoráre buzíballa cestha goró. Ze mousomor e hotá, ze mousomor, zeén duniyair mousom asé, Islam dormoró mousom asé. Hotá yián buzáito saidé de onoráre. Zeén duniyair ki asé? Mousom asé. Eilla Islam dormoró ki asé? Mousom asé. E mousom haisiyote ruzar fúraiyóre Idor san zedin uillé, iya, Idor sanor mac ibáre hoó de añárar Arobi bácar maze Cawal mac. Ki mac de? Cawal baade Zikada, Zikada baade Zilhoijja. E tin mac Allah Kurane Pakot formaiye, "الحج أشهر معلومات." Kurane Pakor dui farar maze asé ayat ibá. Hoó de hóc, hóc hoó de yá, musolmanottú dhoóñr dhoóñr fañssán foroz hoó de, eçé hóc ekkán nái? Mató na ze? Hóc hoó de gonar hoggúa macór nam. Hójor mac cúru óiye bóle Cawal mac óti. Ki óite ze? Cawal mac. Cawal mac óite gelde mac giyé de ibá. Yá soler de ibáre hoó de Zikada mac. Aiyér de ibáre hoó de Zilhoijja mac. Giyé de ibá Cawal mac, soler de ibá Zikada mac, aiyér de ibá Zilhoijja mac. E Cawal mac, Zikada mac, aiyér de mac ibá Zilhoijja asé, Zilhoijja macor 10 tarík. E arai mac yiánore, arai mac yiánore hójor mac hoó. Ki mac hoó ze? Hójor mac hoó. Hójor mac mani arai mac guñça hój goríbo de no. Ortát onora buzíballa cestha goró. Giyé de zibá Cawal mac asé, e óite lóti hójor ehéram bañdí fare. Hójor kaijjokorom cúru gorí fare, hójor ham cúru gorí di fare, en hoitó saiyé de. Buzái faijjí né, no buzó onorare? Á báiyo. Tóile ei hísafe báiyo dustó, zeén duniyair mousom asé, Islam dormor mousom asé, e mousom háisiyote Islam dormor ki mousom hoóbar no diya? Aziya Zikada macór 27 tarikor goto rait. Aidde háilla 28 tarik, roibare 29 tarik. 29 tarikor din óil no óil Allah toufik dile Zilhojja macór san ulibo. 29 óile aidde roibar din san ulibo. 30 óile cómbar din ulibo. Baiththá hotá, san ulte noóile ar 2 din asé, noóile hodin asé? No matiba né ze? Noóile 2 din asé, noóile e 2 din, 3 din bade ziba mac aiyér, ibare ar ibar maze Zilhojja mac hoó. Ibare ki mac hoó? Zilhojja mac. E Zilhojja mac ibar maze zeilla Hé, hé, tuáñra fuain lorasora gorór, loriba náki zaiba goi? Lorile durai diba lagibó. Lorile sóore boro zagói. In tuáñra hono kissú buzói diyo na, ma kutare elanga diyo da. Ika aijó, dhoóñr luji fini lola. Dhoóñr manúic óiyo de. Dhoóñr gún bekkún ere boi de tará ere giyói. Ika sóoze. Zeén cítkale hombolor hotá, gorom hale sáiyar hotá, baricá miyólar hotá, ar 2 din bade ze mac aiyé yián Zilhojja mac, yián ekkán musolmanolla bicí dorhari mac. E macór kissú mosola mosoli hoónnan ze mousomor e hotá hísafe añára musolmanolla Zilhojja macór maze kissú dorhari mosola asé de ín añárattú zani lowa foribó náki no foribó ze? E hísafe onoráre aññí e Zilhojja macór kissú fozail masail boyan goríbolla sair. Allar toufik cámil hál óile, onorá fúnibolla toiyar no ze? Incállah. Faribá né incállah? Bái o dustó ar buzurgó, 2 din bade ze sannan ulibó, san uli bade 1 tarík óite cúru goríyore 10 tarík foijjonto ze 10cán din asé, no buzó bálla ze e 10 dinor Allah zaate pake e 10 din 10 raitor nam loi Allah sóon háiye de asé. Allah ki háiye de? Allah e niror jinisor sóon há náki dhoóñr jinisor sóon há de? Mató na bazi ókkol. Dhoóñr jinis loi sóon há de né náki cóñço jinis loi sóon há de? Cófot hoó de Bangla hotát. والفجر وليال عشر. Kurane Pakot Allah formadde, e 10 din 10 rait, e 10 din 10 raitor nam loiyére Allah zaate pake sóon háiye de óile, cínsu goijjé de óile, cófot goijjé de óile, e 10 din 10 rait ín boro din boro rait óibo né cóñço din cóñço rait óibo? Mató na ze? Zilhojja macór 1 tarík óite cúru gorí 10 din. Ín bicí boro rait, boro din. Keén boro hoi faróni? Rosule formadde, ze hono añár ummotor maiyafua, morotfua, e 10 dinor dinor maze ruza tákibo, uggúa ruza 1 bosór, 1 bosóror suwab dibo, alhamdulillah. Uggúa ruza hoó loi fuan? Oná no matiba? Uggúa ruza ho bosór loi fuan? 1 bosór loi fuan. 10cúa ruza rakíle 10 bosóror ruzar suwab. Buzái faijjí né, no buzón? No buzó falla de? Ebela e 10 raitor maze zodi ratiya, وقيام كل ليلة منها بقيام ليلة القدر. Rosule formadde, e 10 raitor ebadot, dinor ruza rakí ratiya zodi Allar ebadot goijjó de óile, Rosule formadde, Lailatul Kodoror ebadot loi fuan óibo, alhamdulillah. Lailatul Kodoror ek raitot, Lailatul Kodoror ek raitor maze ho raitor fuan? Hára fore bela ami tara. Hé? 83 bosór 4 mac, 1000 macottu aró betor. Ek raitor ebadot ho házar macottu aró betor. ليلة القدر خير من ألف شهر. Lailatul Kodoror ek rait 1000 macottu aró betor. 1000 macore fong gorí kompiutar mari, fonda mari faiyé de 83 bosór 4 mac. Ho mac de? Tóile ze raitor ek raitor ebadot loi 83 bosór 4 macor ebadot loi fuan. Rosule formadde Zilhojja macor e 10 raitor maze mor ummot ókkole zodi e 10 raitore zinda rake de óile, Allah zate pake Lailatul Kodoror raitot ebadot goijjé de edún suab dibo. Subhanallah. Buzá faijjí né, no buzó né? E raitor maze ratiya zinda raikkó de óile, ratiya ki raikkó de óile? Buzá faijjí né, no buzó? Raitore zinda rakoron mani, thík asé, huzure walla billa wazot koi diya. E macor 10 rait bole beci, raitta zinda raikle beci suab. E ói ecár baade loti boi giyé de sokka kéla de, fore fozor fáça ban. Hole boi giyé de, sokka kélat boi giyé. Ekkuare Man U, Chelsea, Liverpool bol kéla saát fozor fáçai félaiye. Suab faibo né? Mato né? Faibo né? Zinda raka mani احتسابا وإيمانا. Ar bazo manúic asé de añárar decót, beci dhoóñr dhoóñr moulovi sáb ól, dhoóñr dhoóñr amir sáb ól, raite rait bór ebadot goré, mosjidot aiyí eto tor gorí no, illallah, illallah, mare de mara no, ebadot goré de. Ín hare daibálla goijjé de hoó sai ze? Hare daibálla? Maincóre daibálla goijjé de. Rosule formadde, maincóre daibálla yó no foribo. Allar naformanir maze yó rait no hára foribo, ki gora foribo? احتسابا, suab faibar acá loi ebadot gora foribo. Ki faibar acá loi? Suab faibar acá loi. Iman asé de yián loi, suab faibar acá loi. Zodi tuñí e aiyér de 10 rait inor maze ebadot goijjó de óile, ek raitor ebadot loi ki loi fuan? 83 bosór 4 macor ebadot loi fuan, Lailatul Kodoror ebadot loi fuan. Hotá buzá faijjí né no buzí? Buzá faijjí né no buzí? Ere uttor 10 din hoilam de, ere 9 din tái faribá de ruza. Saiyó abar. Idor din ruza tái faribá né? Mató na. Añára bazo fuain asé de. Bazo fuain asé de. Ede bafottú mal dini sendar kuñjji. Bafe thiañ, baf besara. Hozzo asé, thiañ foicá zuri no farer, fuare sendar no ani no de. Sendarolla thiañ no de. Ite bafor loi guccói, idor dinot de ruza tái félaiye. Idot no za, kiyó tái félaiye? Ato no ze? Ek dinor ruza ho bosór loi fuan? Mato na ze? Ek dinor ruza loi ek bosóror ruza loi fuan no hoiyé wa? Oná no matiba? Ek dinor ruza ho bosór loi fuan? يعدل بصيام سنة. Ek dinor ruza ek bosóror ek ruzar fuan, en hoiyé. Tóile hísabe íte bafor loi guccá óiyore Idor din ruza raikké de óile ek bosóror ruzar sóab faibo né? Mato na ze? Sóab faibo né náki guná óibo? ألا لا تصوموا في هذه الأيام. Idor din ruza tákonan háram. Ruza táile sóab, kintu Idor din táile ki óibo? Guná óibo. Rosule hádis córif or maze din inore, Idor dinore, فإنها أيام أكل وشرب وبعال. E din in bóle háde din, fiyé de din, nizor bibi loiyóre afi afa kúci haci gore de din. Din in. Nizor bibi loi kúci no gorí, no buzá, há fiya no gorí ruza táikko de óile ki óibo? Guná óibo. Etolla ruza táiyum de hoówa ze? Hoówa? Noówa. Rait óibo de 10. Rait age duwa. Ere Idor rait uggúa no foribó né? Idor rait íba yó asé. Oná ekkán baiththá gorí fúnile de añáttu hotá muúntu bicí asé. Ruza táikkum de hoówa? Ere ek, dui, tin, sair, fañs, só, sát, át, añcthuwa. Añcthuwa ruza 8 bosóror ruzar fuan. Añcthuwa ruza 8 bosóror ruzar fuan. Yar fore 9 taríkore añárar Arobi bacár maze Youme Arfa hoó. 9 taríkore Youme ki hoó ze? Arfa. Arfator din hoó. Arfator din hoó de kiyólla hoó na ze? E din Allah zare kobul goijjé. Ruáingar kúalot de hój leká nái. Allah. Sanulile fosintu, haji zargói decóttu. Hójor sanulile deci baci ól, hój goríbolla Baitullah zargói. Allah, Ruáinga fara kúailla ólor kúalor maze hój leká nái. Hój goittó zai no farir. Allah añárar Ruáinga ólore sailé hójor doulot di fare né? Mato na ze? Allattú mago. Hójolla bebosta gorí dibolla. Hójor has karbar gorí di ítarar dilor maze rahám dali dibolla Allattú mago. Hój gora hoddin ó bái, ama cuma ham no. Ze Allare razi goríbolla hój goríbo, hój goríbar somoi guná no goríbo. من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. Ze bekti Allare razi goríbolla hój goríbo, hój goríbar somoi honókkan guná no goríbo, hój gorár fuáñti fuáñti Allah manúic íbare maar feçottú aijja foijjé de fuar dóil zibonor guná Allah maf gorí di félaibo. Alhamdulillah. Hójor maze sóab asé né guná asé bái? Allattú mago Allah. حج کعبہ میرا غازی گھر کے سب انوار کو، تیرے گھر جلدی پہنچا دے بے سر و سامان کو۔ Allah, tui sára añáre sóru saman sára hójje Baitullah gorái faros. Allah, tor góror maze foóñsai faros. Allah sailé fare né ze? Allattú mago. Hójor ham gorédde, ítarar dilor maze Allah rahám dali de fán. Añára yó hój goittó zai fari fán. Baitullar gilaf dóri dóri kañdedde, añárattú kañdito mone no hoór né. Allah añáráre Allah, tui fura Ruáingalla bóli hójor doruwaza kúli de. Amin hoó. Amin. Allah, Ruáingalla bóli tui hójor doruwaza kúli de. Amin. Allah, tui Ruáingalla bóli hójor rastaré asán gorí de. Amin. Beci aházarir sáte hoór de, beci mone hoó zaibálla. Bái o dustó, airó, e haji ól hój goittó zade ítara 9 taríkor din Arfátor moidanot zonnán haji ólolla foroz. Haji ólolla ki ze? Foroz. Ín lamba gótona asé, ikká hoilé deri ói zaibó ze. Etolla hoóde e dinor Arfátor din, 9 taríkor din. 9 taríkor din tamam haji ól bekkún Arfátor moidanot zaibo. Zetará hójot no zade manúic ól, musolman ól asé, ítaralla bóli Rosule formadde, "Siyamu yaumi Arfa, saumu yaumi Arfa." Rosule formadde, ze honó mor ummotor maiyafua morotfua 9 taríkor din, ortát Idor agor din, kiyór din ze? Añára eçé óile Idor agor din, kiyór agor din ze? Idor agor din ze honó musolmanor maiyafua morotfua uggúa ruza rakíbo. Hoówa ruza ze? Uggúa ruza rakíbo. "Ahtasibu alallahi an yukaffira sanatallati qabla wa sanatallati ba'da." Rosule formadde, ze honókiya Idor agor din, youmé Arfar din, uggúa ruza rakíbo, manúic íbar agor ek bosór, baador ek bosór, 2 bosóror zibonor guná Allah maf gorí di félaibo. Alhamdulillah. Hoówa ruza loi? Uggúa ruza loi ek bosór giyé de bosóror, aibó de ek bosóror, ho bosóror guná? 2 bosóror guná Allah maf gorí di félaibo. Yar agottú hoówa táki? Añár hotá mone rakíbo de onattu. Yar agottú hoówa táki? Añcthuwa, añcthuwa táki ho bosóror faiyí? 8 bosóror ruzar sóab faiyí. Ei uggúa tákiyóre ekkuwar uggúattu ho bosóror? 2 bosóror. Ó 8 bosór, yá 2 bosór, ho bosór? 10 bosóror guná zodi Allah maf gorí de, 10 bosóror ruzar sóab zodi faidde óile, hodinot? Ó bái, sába. Uán es beçote házar mari 5 lak faiyí de, haram óiyo. 10,000 mani, 10,000 mari ho lak faiyé? 5 lak faiyé. No ze? Añár hotá maitto zonora. Ho házar mari? 10,000 mariyóre 5 lak faiyé, kintu 5 lak hún loi íte górot aái faijjé né? 5 lak faiyé de hún loi, ó bazi, 10,000 mari 5 lak faiyé de óile, 5 lak marile ekkubare 5 kuthi no fainniya. En hoi ekkubare bekkún ki diyé? Mari diyé. Faiyé né? Faiyé? Faiyé? No fa. Yá ítarún bekkún giyói né? Mató na ze. Górot tai bouwore hoódde. Saiya, ítar kintu giyó, bouwottu 5 thikil cúna asé ba. Bouwore aái hoódde, haram óiya, Hono foin cúno niki matódde bazi. Hé, bouwore aái hoódde. Wallai billai, fúnibi né? Í hare hoódde? Haram óiya. Añár bái uggwá Abdullah asé de, añár foóñijja ba classmate. Ítar bouwe one S bedot 10 thikil cúna maijjé né? Wallai billai, 10 dose 100 thikil faiyé de, haram óiya. 10 thikil mari ho thikil faiyé? Tor 5 thikil maille ho thikil fabi? Í behoói de niki waz? 10 thikil mari zodi 100 thikil faiyé de óile tui 5 thikil mari ho thikil fabi? Haram ó fabi ya. 5 minit lade muthe. Hé hon di fele? Haram óiya. Hé hoiyé mottor, bouwottu goille né? Kiyá hoó ze, maiyafuaindor memory asé de íba, 4 GB né 2 GB? No buzó bálla ítara no. Biya goijjé de no buzibó de, no goijjé de ítara no buzibó. Maiyafuaindor memory 2 GB ne 4 GB? Mobáil ibá bon gorí no fare, añár gór de bon gorí félaiye. Maiyafuaindor memory hoi GB? Kiyá en hoilé tiya. Maiyafuain hodún morotfuaindor eddók ne fuan? Mató na ze? Keén eddók de? Oná zano no hono? Maiyafuain morotfuaindor eddók, keén eddók de soóya. Baf mori gelói morotfua maiyafuaye miras fuan fane náki maiyafuainde morotfuaindor eddók fa? Mesal, morotfua uggúaye ekkani failé, maiyafua uggúa adgani. En no de? Morotfua uggúaye thiañ 1 lak failé, maiyafua uggúaye hodún faibó de? Hodók? Eddók. Ek. Dui nombórot, gobá de diya, olla bila fólnare maijjé de añára dekíya. En hoi gobá de diya, gobá morotfua e, ze zagar maze morotfua duwáye gobá dilo, e zaga yíanot maiyafua duwáye za gobá dile óibo né? Ze? Maiyafua hoó laibo? Sairgúa lage. Kuran Córifot hoddin? Aññí hoiddé noó. Tóile maiyafuain hodók? Mató na ze? Eddók. Yar fore maiyafuain jumát zai fare né añárar eçé? No mató. Idot zai fare né? Jihadot zai fare né? Maiyafuain eddók né fuan añárar? Toi ítara añárar fuan kuwalaitó saá. Soman odikar kuwalot de tui. Allah toré eddók banaiyé, tui ki añár fuan kuwalaitó sós? Tóile uwá lamba ói zaibo ze, aññí onorare baiththá gorí hoi. Maiyafuaindor memory hoi GB? Hoi GB? 2 GB, 4 GB r edin añçibó né? Maiyafuaré zettót maye 5 thigel mari 50 thigel faibo de yían loibbó diyé, maiyafuattú goli giyói, ó bazi, háramu, golar gín óitte, átor gín óitte kúli, fetir gín kúli bekkín, no buzó, cúnar kuttha uggúa diba bóri diyé. Zo, morotfua zargói aile, zaite zaite hoddúr giyé, abbar futur baf, ki yó? Ki, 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 ki? 5 thigel mari zodi 50 thigel faidde óile, añár hanor maze earring asé de 8 ana. Earring asé de hoó ana? 8 ana maille hoi thigel óibo? Haba, 1 thigel ma 5 thigel faile, no buzó Allah de, 8 ana ma hoi thigel óibo? 2.5 thigel faibo. 1 thigel maze zodi 10 thigel fa, 8 ana maze hoi thigel faibo? 5 thigel no faibo na? Dóro, iín kúli diyo. En hoi, earring ói ki dibo laiye? Mato na ze. Maijje, faiye né? Mato. Faiye né? Tuáñra no mailleyó, maijje de úne faiye né no fa, deikkó de manúic beci nai eçé. No mato ká? Tuáñra maijjó hoóidde no, aññí onoré bála guman gorír. Ín boóut táibo de ítara maribó né kinla. Tuáñra no maro, kintu maijjé de ín deikkó to. Ín aré félai za, aññí hoóidde no né. Eé, deikkó né? Hoi GB? No mate. Faiye né? Górot aiyóre íte biyaram no óileó biyaram óiye fán gorí neçi táke. Etolla one S bed or nam aññí di din onora fúinno falla. Ki? One S bed no íba, one X net. One X? Net. Ítare ki gorí félaiye? Neçai félaiye, ar no neile. Imam sáb fusár fúanar ká dahá no za. Óra. Muazzin sáb hoódde, hoódde ítarattú beci ocúk. E hoórar, sámmazi hoódde honó ocúk óiye de no. One S bed ot mari bekkín arai félaiye né, ene no fadde duainna uggúa dóne baki ítattú. Goru gusso ola fadde 19,000. Kesa mas biyari fadde 13,000. Fan biyari fadde 9,500. En en goitte goitte íte baikka thiañ fadde tolla córme neri no fari neri dekké de. Etolla one S bed ne naki one S net? No matiba? One X? Neri ki? Neri táite táite sair fañs din táikke. Bouwe laçu maille zim dóre de deikkó na, ere fuainde laçu mar de. No mato ká ze, laçu maille ki dóre? Bouwe sair din fuan zim dóri aiccíl. Sair din baade cúru goijjé, ei, Hodar haçar fua, hodar haça. Añár 50 thigel hó. 50 thigel hó, hoidde. 50 thigel hó. 2 GB ne 4 GB? 2 GB de etolla zeén cúna di felaiyé, eén 2 GB de etolla cúamire galali goittí yó báfe ne? Hoi GB de? No mate wa. Allah billah. Eto beça mori zagói, tui kittú no mori tákiyos gó. Boóñt di añár cúna ginni diyére, mari diyére, neçi aite boi neçi táikko de. Corom no lane, tor maye tore zal moris kai no biyane uçá. Hone hoódde? Ite hoódde foñsor añsat gór no ne, maincé fúnedde walla billa. Etór ettín ki hoódde maincé fúnedde, iín kempor gór no ne. Añí tuáñttú maf sai, eto tor no hoiyó. Fúnedde, iín fúnaidde uçá. Fuainde hoódde, "Ó bá," ítar fuain to age, íte godfather accíl age. Ki accíl? Kiyór godfather? Íbar godfather accíl hísabe, íte hórul mas, datina mas, hala isa, súa isa, bodal isa, ténga isa baade, goru gusó, sólo gusór koilla adde. Am gurudó baade, orinar hañddi baade kissú no há. Iya fuainde cúzi hádde beinna bozorot. Fuainde hoódde, "Ó bá, mas hó." Bou hoódde, "Cúna hó." Muúntu itaiyér, maincór fuain bekkúnlla hoor loi aiccé, añárálla hoor hoóñtte aníbi. Há? Fuainde hoorolla kun kun ar, bouwe cúnalla kun kun ar. Ite ar fuaindóre de bouwor zalani kun kunani sói no fari. Raitor 2ta baze honikka no de fangori góttu neeli Zamtoli isticónot zai. Doin mikkáttu gari ai dinot guri uçí kerani añçot zaiyóre birik filot sóri gorér. Hoçé sóri gorér ze? Age accíle godfather, iya óigiyoi de kerani añçot zaiyóre ídor godmother. Ídor ki mother óigiyoi? Godmother óigiyoi. Thík né? Ín añí hoiddé misá né asá? Kemfot saijjé de manúic beci né hom? Allah billah, kemfot saijjé de. Kemfot sari Malaysia zargói de, dubi mori giyói de házar zon asé. Thailandor risif kolor maze maitte maitte bandor banai félaiye ítare. Najayez ham goríba, ijjot táiba né beizzot óiba? Beizzot óiba. Ki hoitó sailam de bái ó? Há? Iti tuáñra horzar de. Ar ki asé, manúic beci aiccé de. Ana, ekka ekka aiyó. Zaiba goi né ki hoddá? Allar gúm óile. Nene cétho ba, nene cétho ba. Há? Ekka sóoze, ki hoitó sailam de onorare? One S bedor thiya mariyóre faiyó né áraiyó? Há? Aiyédde Zilhojja macor nouwa ruza tákile áraiba né faiba de? Há? Fodde óile añárar uggúa Ruáingga hotá maze gabung asé, ambuçi di bóle bak cíyar gorá. Ambuçi di ki cíyar gorá? Ín itará no zane, añára zani diri. Ambuçi di bak cíyar gorá buzí no né? Itará no zane. Hoiccá de tolla. Íba añí onorare buzái di. Eya, eya, eya. Borki, borkir maze isa mas uggúa di de, muthe samma isa uggúa di de. Taran samma isa íbar maze zodi 10 kezi kural mas dóre, íbare hoó de ambuçi di bak cíyar gorá. Ama toka. Bak cíyar goitte ji, waz kuwa kene illa duka. Bak maitte, bak maitte AK-47 loi mara foribo naki naisa bonduk mara foribo? Naisa bonduk hoile no sino, dui, naisa bonduk no sino? Ó bái sawa, naisa bonduk no sino? Ki? Asar gura loi sibar thel loi banai mare, tus gori fure diba ari. Naisa bonduk diyóre bak cíyar gori faribo naki AK-47 laibo? Honó uggúa maincé zodi naisa bonduk diyóre bak cíyar gori faijje de óile, bak félai faijje de óile, íba no buzó falla de, 5 tikka hal, 5 tikka isa mas di 10 kezi ola ki dórai fan? Ó bazi, ki dórai fan? Mas dórai fan. Iya yó, so, 2 tikka uggúa isa mas loi, Ho thíkka isá mal loi? 2 thíkka isá mal loi 20 kezi ola kural maddóre bái di dile laf ekka ekkane beci? Mato na ze? Añctowá ruza loi zodi bonda 8 bosóror suwab, 9 tarikor din uggúa táki 2 bosóror suwab, añcto de duiye hodún? 10 bosóror suwab zodi faiyó de óile, ámbuçi di bak cíyar goijjé fán no né, naica bonduk di bak félai fán no né, 2 thíkka isá mal diyóre kural maddóre fán no né. Buzí faijjí né no buzí? Loibálla toiyar asó né? Namadi. Allah bila beci gorom ze. Há? Beci gorom. Bái ó, thík asé, gorom beci, kintu Allah formadde, "قل نار جهنم أشد حرا." Allah formadde, jahannamor oin duniyair oinottú bare gorom beci né hom? Hogun na beci? Hogun na beci? 70 gun na beci no né bái? E jahannamor oinottú basibálla 9 ruza táki faijjí de óile. Hoó ze? 9 ruza tákiyóre ho bosóror suwab faiyóm? 10 bosóror, thík né? Mato na ze? 9 rait, 10 raitor maze zodi ratiya ebadot goijjí de óile, sokka kelai no, geram bud kelai no, 100 kelai no, 100 thiañ mari no. Ki gorí? Allah razi óiye de endilla suwab faibar acá loi, Allah razi óiye de endilla Kuran fori, telawot gorí, zikir gorí, tosbih gorí, nomaz fori, Allar gulami goijjí de óile ho rait? Mato na ze? 10 rait. Ek raitor maze 83 bosór 4 mac. Ek raitor maze ho bosór? Ebela 83 bosór 4 macore 10 di fong do. Amrok do, fong no. Zorob do. Mrok do. Ho bosór óibo? Eto bosór óiye. Eto hoibar nai ar. Eto hoibar nai. Hotá buzí faijjó né ze? 100 bosór dóro. 15 bosór bad di felaiyum deri. Hotá buzó ze? Tóile 10 raitor maze 10 15 1500. Ho bosór ze? 1500. 1500 bosóror ebadotor suwab faiba. 15 bosór, 15, 10 15, 10 15 hodún? 15 bosór, 15 bosór haçi félai diba, 100 bosórottú. 150. 150 bosór haçi felaile aró 850 bosór nai né? 10 raitor ebadot, 850 bosóror ebadotor fuanot dóile ekka ekka laf né beci laf ze? E hotá Allah, Allah more onora bekkúnore, Allah more onora bekkúnore, abbaró hoijjó, onora mone raikkó, cóñço boro bekkún. Allah more onora bekkúnore, hás gorí añárar fordar bútore asé de maa boin ól, óite, hoiccá óite, juan óite, youth, student, teacher óite, añárar murubbi óite, alem, háfez bekkúnore, e 10 raitot ratiya Allar ebadotor maze haçaibálla, 9 dinor maze dinor ruza rakíbálla, Allah añára bekkúnore toufik ata formok. Amin. Ekká mosola hoilam de onore, yián fozail boyan goillám de. Incállah ruza tái faribá né ze? Bekkúne faribá né incállah? Ratiya zikir goró, tosbih goró, Kuran foró, tahajjud foró. Faribá né ze? Hoó de añára no faijjum ze, rait beci cóñço ze, añára moya, añárattú din bór duan besa foré ze, raitta zodi urgúma táki, añára keéngorí faijjum ze, en hoilé, onora boippó zai, onora buzái di. Añí ekkán hol dahái diyum ze onorare. Hol mani cér. Ki ze? Ekká sona, ar ekká sona ze, onorare ekká cér dahái didde. Ekká soya. Koksbazarottú Dháha felin loi zai fare né? No fare? Hotón lage? 50 minit. Ho minit? Koksbazarottú Dháha zaite felin loi gele 50 minit, 1 gónta. Ho gónta ze? 1 gónta. Hais, nuha, Maikru, Lengkru, Faizru, Faradu, Kar, íin loi gele lade 12 gónta. Saiyó ze. Yárfore Eselam, Saudiya, Burak, Marsa, Hanif, ziín asé borgari, íin loi gele lade 15 gónta. CMC loi gele lade 20 gónta. Mini ton ton loi gele lade 40 gónta. Bahár surot ziín loi zaiba zo Dhaka foóñsibo né? Mato na ze? Foóñsibo né? Deri edde? Hára. En no né? Deri edde? Hára. Zilhojja macor 10 raitor maze raite rait bór Allar gulamir maze haçaiyó de óile zikir gorí, tosbí gorí, telawot gorí, tahajjud fori fori rait bór gúm no zai zodi haçaiyó de óile, pelen loiyóre Dhaka giyó fán. Pelen loi ki giyó fán de? Yáttu ekká hom goijjó, Maikru Lengkru loi giyó fán. Yáttu ekká hom goijjó, Marsa Saudiya Burak loi giyó fán. Yáttu ekká hom goijjó, CMC loi giyó fán. Ebbe las, onorare dahái di añí hoói de. Ebbe las, ze honó musolmanor morot fuak ecáror nomaz san jomator sáte tokbirula loi foribó. Fozoror nomaz san tokbirula ba jomate foribó. Kiyór, kiyór? Ecár edde fozoror nomaz sin ba jomat tokbirula sáte forile, mini ton ton loiyóre Dhaka giyé fán, tuáñr guná Allah maf gorí dibo, alhamdulillah. Ebbe rait bór no faille hom az hom fozoror nomaz edde ecár nomaz san jomat sáte fori no faijjum ze? Fariyum né ze incállah? Allah more onora bekkúnore ebbe no farir né ki? E 10 raitor fozoror nomaz san edde ecáror nomaz san óile hom az hom ba jomat tokbirula sáte foribálla Allah bekkúnore toufik ata formouk. Amin. Ebbe las dahái dilam de onorare. Abar íba hoóde íba gorí boi táikkum deri ze, uin no goijjum deri, toi pelen loi no zaiba deri. Yían ó hoi di bela yían onorare. Aiyó ze. E 10 din 10 raitor fozilotor hotá hoiyí né ze onorare? Aiyó, aró ekkán cúrur maze onorare hoiyó, bekkúne no fúno fálla yá, yían abbaró duwára hoiddé añí. E 10 rait edde 10 dinor nam dóri Allah sóon goijjé de óile, iín boro rait óibo né cóñço rait óibo? Yíano mone raikkó. Ek. Yárfore onorare ekkán sáf gorí hoói di. Añárar decór maze ekkán rosom, mosola, bekkúnottú zana asé de kiyán hoilé, kurbanor san zedin ulibo, hédin loti, mone raikkó ze, kurbanor san zedin ulibo, édin loti gorur golat, kurbainna januaror golat, suri di foijjonto, zorai di foijjonto, añárar gór ólor maze kura fak zorai no fare. No ze? Mato no ze? No ze? Zamai ebbe notun no beraito aileyó. No buzó, dim hólat di bát di duñrai dibo de, kura zorai no faribo. Ki san uille de tolla? Kurbanor san ulile kura zorai no fare. Kurbanor san ulile sóol zorai no fare. Kurbanor san ulile goru zorai no fare. Yían ekkán añárar decór maze beci dhoóñr mosola. Bekkúne zane. Kintu bái o dustó ar buzurgó, kurbanor san uli baade kura zora, háñs zora, hoittor zora, feñijja zora, goru zora, sóol zora, muj zora, yían ki córiyotot asé náki nái? Mato na ze. Hó, zorai no fare fúnni de añára moicár tará hoiyé de age. Zorai no fare hoileyó, onoráre añára hoiddé, kurbanot zaibar cómot kura ussó salon di bát hái zai faribá. Idot zaibar cómot goru ussó di bát hái zai faribá. Kurbanor san uli baade kura faik zoron nan mana hoddé yíanor honó hakikot nái. Openli zorai faribá. Goru sóol zorai faribá, kura faik zorai faribá, yíanor honó hakikot nái. Buzái faijjí né, no buzó onorare? No buzó falla de? Aijjó no buzó? Buijjó né ze? Yá zamai aile kura zoraiba né? Náki no zoraiba? Añára aile ká? Añára aile zoraibi né? No zoraiba? No zoraiba? Very good. Ki gorí fariba baitta hotá? Hoón asé? Ar hottó din añárar huat di táiba, aijja onora hoón na. Kurbanor san uli bade gorur golat suri di foijjonto, kurbanor januaror golar maze suri di foijjonto, ze kura faik zorai no fare buli hoi añárar decor maze ekkán mosola mochúr asé, yián golot, yián misá, kura faik zorai fariba. Yá ekkán hotá. Ekkán mosola faiyó né ze? Arekkán. Añárar decót arekkán mosola asé. Ki hoibar asé? Kurbanor san zedin uille edin loti sul haça, muc haça, dari haça, bottol saf gora, zerena saf gora, nok haça. Iín no fare, fare, no fare, mato. Iín fare né? Hodu kura faik zora faik zodi iín no faribo Allah. Faribo? Dehón né, iín hoónnan dorkar né bedorkar? Tuáñra no mato de. Bái o dustó ar buzurgó, kurbanor san uli bade uite gorur golat suri di foijjonto muc kama, sul haça, zerena safai gora, nok haça, bogol saf gora, iínor mutallaka mosola hoilla hoi faroni. Añárar decor maze manúic asé de dui kisim. Ho kisim? Hodún manúic kurban goróiya ar hodún no goróiya. Buzí faijjó né no buzó? Ze maincé kurban goríbo, ítaralla kurbanor san uli bade loti gorur golat, kurbanor januaror golat suri di foijjonto sul no haçi, nok no haçi, gar honókkan aza zobar maze belot no bazai, kur no bazai, tákonnan sunnot mustahabi sowab. Beci bála, beci sowabor ham. Halla? Mato na ze. Kurban goríbo de ítaralla, no goríyalla no. Yá ekkán mosola. Eddur óile buijjó de no zano na? Yar fore aiyó. 10 tarikor din ziba añára kurban gorír. Kurban ibá aiccé hontú? Hotá mone raikkó ze, kurban aiccé hontú? Kurban hattú gora foribó? Kurban ki ki januar gora foribó? E tinnán hotá hoibálla sair añí. Fúniba né ze onora? Ar honó añáre ruza, kurbanor bútore ere lon no faibo fán lager, etolla hoi zair goi diyo. Fariyum né ze incállah? Añí baiththá gorí hoibálla sair. Kurban aiccé hontú en hoilé, añára bekkúnor uggúa baf Ibrahim alaihissalam asé. Añára bekkúnor gujja zai foóñsibó de Ibrahim alaihissalamor yíñot. Honnúa ze? Ibrahim alaihissalamor yíñot. Ibrahim alaihissalamottu duwá fua. Uggúar nam Ismail, ar uggúar nam Ishak alaihimassalam. Uggúar nam Ismail, ar uggúar nam ki nam ze? Ishak alaihissalam. Ismail alaihissalatu wassalamor dibar maar nam Ma Hajera. Ki nam ze? Ma Hajera. Saiyó ze. Ma Hajera alaihissalamottu Ismail alaihissalatu wassalam zettót faida óiye, Allah Ibrahim alaihissalamore order de de, "Ó Ibrahim, tor fua Ismail loi de, tor bou Hajerare loi zagói." Jibrile di feçáiye. Jibril fúañti fúañti asé. Zaite, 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 yá ziyón maze Baitullah Córifor fuddá hottú hoddúr zaiyóre Zomzomor kua. E Zomzomor kua ziyót asé, yían maze Ibrahim alaihissalame nizor bou Hájarar de nizor fua Ismailore, gura fuare eriyóre, Ibrahim alaihissalam aste gorí zargói. Iyá. Tolla kengóri buzáitam onorare. Háir, kiyá soóze? Yían tó eri zargói. Eri zargói ar bibi Hájara bóle Ibrahim alaihissalamor jubba sai dóri bóle. Ki sai dóri félaiye? Jubba sai dóijje mottor Ibrahim alaihissalame hoódde, "Bibi, یہ اللہ کا حکم ہے۔" Har hókum? Allar hókum hoiyé mottor ma Hájaraye jubba di félaiye. Nizor adoror futu gura dudor zadure de, gura dudor zadur mare isi bisi zoñlor bútore eri Ibrahim alaihissalam zargói. Zaibar cómot Jabal Abu Kubaisor maze uçí Allar hañsé dua gorér, "Allah, ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم." Allah, añár bibire de añár fuare en ekkán zagat eri zargói, غير ذي زرع, zeçé két kola noó, isi bisi zoñl cílor thal, zeçé insánor hoiyóre alif uddúa nái, insánor honó nam nicán nái de, héilla ekkán isi bisi zoñlor maze añár fuare de añár bibire eri zargói, Allah, tore gosái dir. Ibrahim alaihissalam giyói. Eçé ma Hájara de fua Ismail dunúzon bái o dustó. Fanír tira laiggé fuattú, fua thañ marer. Fanír tira se táine bare thañ marer. Ettunor maze ma Hájara Zomzomor fuddá ottú hoddúr zaiyóre duwa fahár asé, uggúare hoóde Sofa fahár, ar uggúare hoóde Moruwa fahár. Sofa fahár edde Moruwa fahárot dúñri uçíyore faní dekéne saá. Abar Sofa fahárottú dúñri Moruwa fahárot zaiyóre honíkka faní dekéne saá. Fuare yó Zomzomor kuare yó teriya. Abbar dúñri ma fuare yó teriya, honó mor fuare cíyale hái felanni, honó bage hái felanni ói. Dúñri edduran fuare dhaiyé, abar e fahárottu e fahárot za, e fahárottu e fahárot za. Eilla Sofa Moruwa fahárot maze háñt bar dúñijji bái. Hobar ze? E fahárottu e fahárot háñt bar dúñijji. Las baror maze háñt bar dúñri aiyóre fuare yó tañí saát diya, fuaindóre zuwa onorá deikkó na, añára eriye fuaindóre ya. Engorí sit gorí neçai eriyóre, ma zodi hoddúe soildúto za, motor fanílla za, fuar thabiri hañdibar cómot maze fuar for muri hoçé mare? Meçi me engorí no mare né, há? Ismail alaihissalatu wassalam gura fuar thabiri hañder de eçé fuar for murir kúñc, for murir mara ze meçit foijjé, e meçittú Allah Zomzomor kua bair gorí diye, alhamdulillah. Allah sailé fare né? Matá na ze? Ma las bar Sofa Moruwar maze háñt bar dúñri. Las bar fuare tañí saát de, fuar fiçh uddúa bizi giyói, faní neeli. Ettunor maze ma Hájara dúñri aiyóre faní bái zar gorí, ekká ekká zar gorí aró ki gorí far bañdí di zom zom, zom zom hoiyé. Zom zom mani ítarar bácar maze, "Ó faní, thóri zoi, thóri zoi, dure no zais goi, añár fua hái fare faní goi." Far bañdí di félaiye zom zom hoiyére. Zodi tarikor kitabor maze, hádisor kitabot lekédde, ma Hájaraye aiyóre Zomzom hoi zodi far bañdí no dito, Zomzomor faní nar Borma Bangladecot uddúa aito, subhanallah. Yián Allar elómot asé. Ma Hájaraye no buzó Allah ze. Far bañdí diyé, ma fua dunúzone faní hái, gaa gusól di ekká cánti. Alhamdulillah, tará yó roiyé, táite, táite, táite. Ibrahim alaihissalatu wassalam keththá kená, atikká utikká ma fuaré saitó aiyé, saitó saitó aiyé roiyé tók. Ibrahim alaihissalam ekká cíyana, Ismail alaihissalam cíyana mikká óiye. Ki mikká óiye ze? Saiyó ze. Eçé góthona asé, hotá ín bicí lamba ya. Mokka Córifor doin dhákottú Yomon, Mokka Córifor uttor dhákottú mulke Cam, Camoré hoó de ehón Siriya. Mulke Yomon loi de mulke Cam loi, Siriya loi maincé bebsá goittó. Kintu dhála fare, no buzó né ki, añárar age Borma Bangladec sódori no goittó né, maincé mazé dhála no faraitó né. Yomon loi mulke Cam zaibar cómot mazé sódor ókkole hotá buijjó ze, eçé ma Hájara de fua Ismail alaihimassalam, tará ma fua dunúzone faní faiyér ar faní faiyé mottor bela yó ma faik fucú aigiyói. Ki aigiyói ze? Faik ókkol uçér. Sódor ókkol indú zaibar cómot mazé hodin zibonot ma faik uijjé de no dekí. Eçé faik hontú aiccé, eçé zorur honnát faní asé falla badi. Eçé fanír kua asé falla. Ó sódor ókkol aicá de, fua uggúa de, ma uggúa. Ó mare, eçé isi bisi zolou do. Salam kalam di fusár loi hoilla góthona inla inla buzí. Sódor ókkolottú bela mulke Camottú mulke Yomon zaite bicí duror sofor. Eçé bela ekkana taráttu mazé miyale ekkana yiántu hóñr bañdí táito mone hoór. Ma Hájara edde fua Ismailoré hoódde, tuáñr yíñot añára ekká tái faijjum né? Hóñr bañdí, tuáñr bañdí, tuáñr faní ín taní hái faijjum né? Ma Hájara edde fua Ismaile salak no. Ítara hoódde tái faribá, zaga yíanor girós ói no faribá. Ki, no buzó falla ze? Tái faribá? Girós ói no faribá. Accá, thík asé, girós noóile noó, tuáñr raiyoti táikkon deri. Raiyot bañdí ítara yíantu ek gór aiyé, dui gór aiyé, tin gór aiyé, toi de fara ói giyói. Ma Hájara ye fúañijja faiyé, roiyé. Ismail alaihissalamor hádde ma Hájarare saibólla Ibrahim alaihissalam mazé miyala aiyé. Ín góthona bicí lamba de, 10 din 10 rait goillé no furaibó. Añáttu ziyán lager yían hoitó somot no aró. Ismail alaihissalam ekkana, فلما بلغ معه السعي. Allah Kuran Córifor formadde, Ibrahim alaihissalamor fua Ismail alaihissalam ekkana zettór dhoóñr óiye, bafor fúañti hamo hozot zai fare de, modot gorí fare de, baf nuwasít ói gele fua duanot boiyóre besa kena gorí fare de, éilla hodún fuain no né, íbare hoóde saya. Cíyana hoó de añárar decót. Fua ekkana ki óiye? Bade ikká 13 bosór óiye, bade ikká 10 bosór óiye, bade ikká 9 bosór óiye. Ín no lager, fua ekkana ki óiye? Ettunot baf Ibrahim alaihissalam aiccé ai. Ma Hájarare hoódde, añáttu añár fuaré loi ekká cíyare za forer. Añár fuaré loi ekká ki za forer? Cíyare za forer. Maye hoódde nize na, giyé cíyare. Cíyare zaite Zomzomor kuarín duikká fara, Mina faraiyé. Óna Saudi Arob giyé dé deikkó dé óibo. Mina fara zaite ere cóitane dúka diyé. Tin zaga diyé dúka. Nizar de fuaré zoraibólla. Ki goríbolla de? Ere cóitane hoódde, tui kene fuaré dúka diyé, lamba hotá asé. Ziyót Mina bazar hoiyón nize ere fuaré fua gorai hoódde, "Ó fut, إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى." Ó fut, lamba hotá nái, aññí kúabot dekí dé toré zorai diyan. Toré kurban di félai dé aññí kúabot dekí, thík rait dekí wara uri. Horait. Thík rait dekí. Toré zorai diyan, tui ki hoós hoó? Añárar fuainde keén hoibo? Añárar fuainde keén hoibo? Añáre no faiyédde. No hoibo? Yián baade Ismail alaihissalamottu keén hoibolla zuite óiye. Oba, oba, tui no ne añáre edde añár mare isi bisi zolor maze bon mar di geli goi de, felai geli goi de. Tui hone añáre no falos, thík ne? Añáre faille de añár maye duk goríyere sób hotá buzí de maye. Añáre tui zorati, ငါ လုံးလုံး မခံနိုင်ဘူးကွာ. Híin aññí biccác, híin aññí no goijjum. Eén no hoibo? Kintu Bái o dustó, zeén bafor eén fut, zeén Ibrahimor eén Ismail. Bái o dustó ar buzurgó, Añára baiththá gorí hoóidde añí. Abá, يا أبت افعل ما تؤمر. Abá, Allar ottú onoré zeénlla oçal diyé, éinlla gorí félo. Saiyó ze, ehón hoó baf Ibrahim alaihissalame nizor fuaré zoraibáttú neçaibar agottú Ismail alaihissalame tinnán corot diyé baforé. Hoón ze? Hoón ze? Abá, abá, one añáre zoraibar somot suri beci dar gorí zoraiba, dar suri loi zoraiba. Kiyá? Kiyá hoibar no ba? Zodi buta suri loi zorot dóile, fuñsaite fuñsaite deri óile ba, one añár cera dile, baf futor ekkán muhábbotor elaka, muhábbotor taalluk bolki uçíyore onottú zorani no óibo. Etolla suri zodi daro, foila fuñsanot zaibo goi, muhábbot uçí no turibo, thík né? Suri dar gorí zoraiba. Dui nombor maze oba, maincé goru zora de, sóol zora de, uñth gorí, sit gorí zora de. Oba, one añáre zoraibar somot maze uñth gorí zoraiyó. Ki gorí? Uñth gorí. Kiyá gorí zorai, intu mariba diya. Kiyá hoibar no ba? Zodi engorí sit gorí zorot dóile ai, ar neçaiyo dóile acera uor mikká óibo. One emmikká saiba, baf futor cera dhekka aile, onottú zorani no óibo. Tolla añáre uñth gorí zoraiba. Tin nombor maze oba, ze jubba loiyóre añáre one zorai diba, e jubbar maze rokto boribo de, lou boribo de. E lou eto bor, lou bojja jubba uar mare zai diba. Hare zai diba? Kiyá hoibar no ba? A ma, mor maye more beci duk gorí faille de ma. Aijja añár maye hoi no fare fán, one añáre zorai di felodde. Añár maye ki saiyóre foranot e buz dibo. Hom az hom louwe touwe jubba asé de íba sai sai mor maye louwor jubba íba fuñi fuñiyóre fuar kúcbu loi fare fán. Louwe touwor jubba íba sai saiyóre mor ma zibon haçai fare fán. Louwe touwor jubba uá mor mare di felaiyó. Bafe corot tiníyan kobul goijjé. Allah formadde Kuran pakot, فلما أسلما. Fua zor háibolla, bafe zorai dibolla, dunúzon zettó redi ói giyé goi. Dunúzon manoiya ói giyé goi, fua ki háibolla? Zor háibolla. Bafe zorai dibolla toiyar óiye. مقید ہوئے امر سبحانہ کے، ہوئے دونوں راضی وہ قربانہ کے۔ Iye hé fut, ínoré de fua. سر کو رکھ دینے کا نیچے تیغ کے، لطف اس کا پوشِ اسماعیل سے۔ Toluwaror tole holla gola diyar maze kilaf asé, iín Ismail alaihissalamottu fusár loi. Aijja añárar fuainzore maa bafe ehón hotá hoile no dórodde fuainnolle. Ar beci lamba ói zaibo bái. Bái ó, bafe zor hái dibolla, fua zor háibolla toiyar óiye. Fuaye ze corot diye, corot muta fuare neçaiye. Suri dár gorí dárai marer fus. Hé tunot Allah zate pak Robbul Alomine Jibril alaihissalamore ordar gorí, Jibrile ehónor bútore dumba uggúa loi jonnotottú foóñsai. Hontú ze? Dumba óile sóol, sóolor dóil januar. Ismailore neelai sóolore zorai diye. وناديناه أن يا إبراهيم. Allah hoódde, ar Ibrahimore dhak maillam, قد صدقت الرؤيا. Ó Ibrahim, tor fuabore tui asá gorí daiyos. Tor fuare zoraito neçaiyos mani zorai felaiyos, thík né bethík? Nizor fua Ismailore zorai dibolla logil de yíanore Allattú gom lagi. Kiyamot e foijjonto zedún musolman duniyair maze aibo, beggúnolla Allah zate pake kurbanor ekkán Ibrahimor torika batai diye. Subhanallah. Buzá faijjó né no buzá? Etolla sáhaba keram ókkole fusár loiye, "Ya Rosulallah, ما هذه الأضاحي يا رسول الله؟ Ya Rosulallah, kurbani hoóde iín ki?" Rosule formatte, "سنة أبيكم إبراهيم عليه السلام." Hoóde tuáñrar baf Ibrahimor sunnot. Tuáñrar baf kiyór sunnot? Dekó na de, Ibrahim alaihissalame hare zorai dile? Ei sunnot yían. Sáhaba keram ókkole hoódde, "Ya Rosulallah, añáralla ki asé de eçe? Ibrahim alaihissalame na fua zor goráiye, añára ki goittám?" Rosule formatte, "Ó mor ummot ókkol, tuáñra ze januarore córiyote ejazot de, ei januar iín zoraiyó de óile, januar iínor gar maze zedún keñc asé, foittó keñcor maze ekkán ekkán neki faiba." Subhanallah. Ekkán keñcor maze ekkán ekkán ki? Neki faiba. E hukumote sáhaba keram ókkole fusár lodde, "قالوا فالصوف يا رسول الله." Ya Rosulallah, bera sóol keén óibo? Bera sóolottú keñc beci no na? Sawa. Bera sóol no sino? Ó ba, oná no matiba? Bera sóol keén óibo? Rosule formatte, bera sóolor gar maze zedún keñc asé, foittó keñcor bodola bodola ekkán ekkán neki faiba. Alhamdulillah. Ismail alaihissalam loi Ibrahim alaihissalam górot tái mare gosái di. Ma Hajara loi fua Ismail loi roiye ar dhoóñr óiye. Onára yá, main añí hotá yián hoiyum de, yá mon raikkó de, yá hoidde hotá yián. Ere ma Hajara de fua Ismailottú ejazot loiyére manúic ókkol ki boicce hoiye? Mato na ze? Fara boicce hoiye no boiye? Fara boicce no hoiye? Ismail alaihissalam dhoóñr óiye ar, kintu maiyafua uggúa biya goijje. Kintu maiyafua uggúa ki goijje ze? Biya gorí, miya bibi zindigi gorér. Ibrahim alaihissalam ketta kenna eçe aiyé hoiddúa? Buijjó né ze? Górot aiccé de eçe, sadde Ismail alaihissalamoré lon no fa, fuaré lon no fa. Góror maze bou asé. Bouwe Ibrahim alaihissalam, Ismail alaihissalamor baf de yían no siné. Buzái no fari fella zonra. Iín Buhári Córifor rewayot. Futi no ze, Google no, TikTok no. Ibrahim alaihissalatu wassalam górot aiccé ar Salam talam diyére fusár lodde, e góror manúic asé né? Hoiyé. Hon nái ze? Hone hoódde? Bou. Haré hoódde na? Hañlake hoódde sine né? Nosine. Hoódde aññí eggúa manúic eriya. Ó górolla nái. Hoçé giyé? Ói cíyar goittó giyé. Accá, ibá cíyar goittó gilé giyéri, tuáñra keéngorí solor? Hattú zalodde. Bou hoódde keéngorí solor, laánote kuñri miçá no hár. Jañça furunor bari. Eén beça eggúa keén ham goillám. Azi no háile beinna sida, beinna háile naformani zahir óiye. Ettór maze Ibrahim alaihissalam zaibar cómot bouwore hoódde, "Ó maiyafua, tuáñr góror maze eggúa eilla eilla manúic accíl buli hoiyó. Manúic ibá, ki hoódde? Manúic ibáye tuáñr wife, tuáñr cámi, husband ailé hoibá de, eilla eilla eggúa manúic accíl, manúic ibáye zaibar cómot ki hoiyé hoi faro ni? E hotá hoi diyo ya. Góror sugót yián beci hóraf óiye, sugót yián ekkána bodoli felaito hoiyó." Ki hóraf óiye de bóle? Sugót kiyólla no sino? Aññí zine sugót. Tuáñra no matiba. Uottú de diyan, lamattú de diyan. Uottú de diyan, aññí zi. Lamattú ure diyan, rode sogót. Ín no sino. Sugót yián ki gorí felaito hoiyó? E, hoi Ibrahim alaihissalam giyé. Azi ne Ismail alaihissalam cíyar gorí no aiccé né? Aiccé ar bouwe hoódde, eilla eggúa burá manúic accíl, dari tari beci cúndor, furaiya sak dari. Burá manúic eggúa accíl, íba tuáñr talac goijjé, tuñí cíyar goittó giyé hoiyére zaibar cómot hoódde, góror sugót yián bóle beci hóraf óiye, ekká bodoli felaito hoiyé. Ismail alaihissalame hoódde, "Ó bibi, burá manúic accíl de ibá honnúa hoi far né, ibá tor óur añár baf. Ibá añár baf. Sugót bodoli felaito hoiyé de honnúa hoi far né, sugót hoiyé de tore hoiyé de. Tui ki hoiyós babare?" Hoódde, "Keéngorí solor fusár loiyóre añára beci dukkót hoiyí de." Hé, nacúkuri goijjós de Allar, naformani goijjós de, tolla sugót hoiyé de, tore hoiyé de, tore sári felaito hoiyé de, za, tore tin talak. Uggúa mesal añárar decór loi uruf loi hoilam deri, tore sári felai zagói. Maiyafuaindóre sugót hoiyé de añzi no, mone raikkó ze, añzi hoó diba uore táa de, sugót hoó diba ga? Maiyafua hár tole? Mato na ze? Morotfuar tole. Híya ká? Hoiya zamana. Ki zamana? Hoiya hoçé dóre? Kérot né gasót? Onora enke no mato? Hoiya hoçé dóre de? Gasót dóre de. Hoiya cóñço uwa uore né náki dhoóñr uwa uore? Dhoóñr uwa ká? Tole. Maiyafua dhoóñr né morotfua dhoóñr? Morotfua dhoóñr. No buzó? Iya, dhoóñr uwa tole hoiyar dhoil, cóñço uwa uore. Maiyafua uore uçí boi táikke. Morotfua nuwás foitto aiccé fozoror. Nuwás fori fozail tozail fúnire, talim tulim fúnire, ekká hoóde ecarak fori zaiyum deri, ehón boiccé besara muthé. Undi gottú kol maijje 534070. Hé! Tui hoçé kiyá? Hone hoódde na. Kiyá? Ide zaiyóre hoódde kene de? Kemp mara de? Hé mosjidot ki? Allah billah, zamanar beçai ninore lestai to alos goi fettu ya. E, ó hoódde, telina di sirgin bát, wa di sirgin salon. Horiyar gin sobzi, fuain fonnattu aile dis, aññí zair goi. Hoçé zar goi de? No mate. Tóile maiyafua dhoóñr óiye náki morotfua dhoóñr óiye? Maiyafua sogót né añzi? Ibrahim alaihissalamor sogót hoiyé náki añzi hoiyé? Yar tuga añzi ói giyói. Sári félaiye. Ar hotodin bade Ibrahim, Ismail alaihissalam biya ar uggúa goijjé. Biya íba gorónor fore Ibrahim alaihissalam abbar aiccé. Aiccé de edin hoódde Ismail alaihissalam górot nái. Bouwore hoódde, tuáñr góror manúic hoçé? Hoódde cíyari giyé. Tuáñra keén asó? Bouwe hoódde, alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah añára beci cúndor solar. Cántit asó? Hoó, beci cántit. Naformani goijjé né cúkuriya goijjé? Ettún maze Ibrahim alaihissalam hoódde, ó bibi, tuáñr wife aile eggúa salam hoiyó. Endilla eggúa manúic accíl, íbaye sai siti bekkúa zaibar somoi góror sugút bóle beci cúndor laiggé buli hoiyó. Sugút yián no bodolto hoiyó, sugút beci zolzolar buli hoiyó. Ibrahim alaihissalam zaigói bade Ismail alaihissalam aijja no aiccé. Bouwe duñri neeli hoódde, aijja ham óiye, eilla no cúndoijja manúic uggúa accíl de, sakdari fura yaram ó. Íba tuáñre tuaiyé, salam talam diyé, aññí tuñí nái buli hoiyér ar keéngorí solor fusár loiyé aññí, añáttu keéngorí solor fusár loiyé aññí Allar cúkur adai goijjí, alhamdulillah, Allah salare hoiyé. Te zaibar cómot hoódde sugút bóle beci zolzolar, yián táile gúm óibo hoór, kessú buzí no fari, yián raáit hoór. Ismail alaihissalam hoódde, ó bibi, ze bura manúic accíl salam diyé, íba añár abba. Íba añár ki? Abba. Abba. Sugút zolzolar óiye de, toré óiye de, tui Kúdar cúkuriya adai goijjós de, naformani no gorós de. Sugút zolzolar óiye de, toré raáit óiye de, toré no saitto óiye de. Thík né? Thík. Hotá yiánottú buzá zadde, naforman bibi sári féla foribó. Kúdar cúkur adai no goré de, Kúdar gulami no goré de. No buzó Allah de, Allar gulami no goré de, Allar nacúkuri goré de bibi íba nekkar bondar nekam maze tái faribó né? Etolla añárar maa boin ólottu kiyal gora foribó de, sugút zolzola foribó, sugút fúçe túçe tái no faribó, bodoli féla foribó de, dure no táa foribó. Zolzolaite keén gora foribó? Kúdar? Mato na ze. Allar ki gora foribó de? Cúkuriya goille Allah ki dibo de? Mato na ze. Barai dibo. Allah añárare buzí amol goríbolla toufik ata gorouk. Tóile kurbani hontú aiccé de buzí faijjó né bái, yián baiththá gorí? No mate. Kurbani hontú aiccé de buzí faijjó né ziya? Ibrahim alaihissalame nizor fua Ismailore ki dille? Yiánor sunnot añára foijjonto aái foóñiccé de. Yiánore hoó de kurbani. Accá, ei ze kurbani hattú gora foribó? Kurbani, zakat, fitra, tinnán jinis asé añárar decót. E tiníyan ek dhoilla. Albotta ekkán gorí forok asé, kiyá hoilé, zakat hodin añárar bosór fura foré. Kurbani edde fitrar maze ki fura no foribó? Mato na ze. Bosór idor din beinna, ruzar idor din beinna, kurbanir idor din beinna, sáro bonno tula rufa kini fare de. E duún sompotti zattú táke, hajot asoliya baade. Zoruri asbab, góror sazo saman háibolla, fíbolla lade, ín baade, ze maiyafua morotfuattú sáro bonno tula rufa kini fare de, duún sombol táke, idor din biyane manúicottú kurban gora foribó. Sáro bonno tula rufar maze 1 lak hoto házar tiya aiyér hoile falla ya. Bangla tiya hísab goille. E duún tiyar sombol zattú táke manúicottú ki gora foribó ze? Añí hotá buzái no fari bála, zonra baiththá gorí. Hoó de añáttu tiya nái. Cúna asé 10 riyal. Kurban gora foribó né? Mato na ze. Foribó. Cúna yó nái, tiya yó nái. Añáttu mobail duwá asé de, uggúa iPhone 2 lak 80 házar tiya. Ar uggúa asé de Samsung 1 lak 20 házar tiya. Mobáilore háidot asoliya dóribo né? Mato. Dóribo né? Nodóribo. Mobáil guragún dóribo de háidot asoliyat. Hotá hoité zurur sáre kigún loi zagói? Guragún loi zagói. Kigún no laibo? Dhoóñr mobáil zodi lak 2 lak tiyar tát dóile kurban gorá óibo. Dhoóñr mobáil lak 2 lak tiyar táile dó kurban gorá óibo. Buzái faijjí né hono buzé? Yar fore, iín tuáñra ki goródde? Ei zaba, waz furai di. Idor din biyáne sáro borno tular rufa kini fare de edún sombot, zoruri saman baade. Zattú tákibo, zinor óibo goi. Añí zattú ki gorá foribo? Kurban gorá foribo. Yar fore kurbani ki goriba? Kurbani sóol gori fariba, goru gori fariba, muic gori fariba. Kura háñsor kurbani nái. Hóde, rata kura háñttua dile ek borat hóde ze. Rata kura háñttua dile ek borat no óibo. Sóol uggúa ek borat, goru uggúa ma hát borat. Háto zon mili kurban goródde de, ekzon zodi eén hoi kurban goré, ya, keén goittám, bazi añáttu honó kurban foroz óiye de noó. Maincór fuainde kurban goríyore gussa háibo, añár gúne saái táibo né? Háibolla hoi ki gorídde? Na, ta gom foli an tale lom pobbi. Ekzonor kurbanir dara tuáñr ar háto sóborat bekkún borbad zaibo. Etolla kurbani bái o dustó, halesan liwajhillah, hare goríbolla? Allar razi goríbolla kurban gorá óibo. Kurban goille ekkán kecor bodola mai ki óiye de? Ekkán, ekkán neki. Zedún kec asé, eto duniyar manúic hodún asé, gonor de uggúa gai gorur kec hodún asé, onikka gori fari. Komputar mari. Etolla hát borat kurban goríba de re, eklasor sáte goríba. Yar fore oinno mosola ziín asé, iín onora imam sáb tarattú doriyafto goríyore soliba. Buijjó né ze? Ekkán hotá mone raikba de, kurbani gusto zodi górot manúic hóiya beci táke, sodka diya no fore. Kintu kurban goijjé de háibolla náki Allah razi goríbolla? Allah razi goríbolla. Te dhene banor gunore dile ekka sowab beci. Allah more onore ze hotá hoiyí fúnni mutabek amol goríbolla toufik ata forman. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bekkún ekka durud córif foro zai, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.